Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơnung đĭ, tơlơi yit lĕ biă, tơlơi hơdip. Ră anai kơ mơi phrâo hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam kơ tơlơi dŏ ruă rơwe laih dơ̆ng pơčŭt tơdruă laih pơkah phung lu anih ră anai met wa. Anŭn tơlơi anai mơ̆ng pă ñu kơbiă ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anai tơbiă lĕ tơbiă mơ̆ng ƀing phung rŏh ñu mčŭt dăng ayŏng adơi plơi pla ta pô pơkah dăng ta pô. Đưm đă ră hlâo dih ta lĕ ƀing tring dih tring anai pơkah bruă. Anai hmâo tah, hơpŭ sang anŏ pơkah mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Yua hơget lĕ, ñu hmâo pơkah tui anŭn, đa lĕ ñu kiaŏ tơpul đaŏ, tơpul anai ƀôdah hội, ñu iâu hội thánh trưởng lão, đa hội thánh Baptist, đa hội thánh Cơ đốc nhân đa. Tui hluai ah, ñu đa lĕ ñu tơlơi mŭt, ñu iâu đạo tư gia. Riêng đặc biệt ñu yap đạo tư gia, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng jĕ kiăng tơm. Ƀuh tơkah lian nao pơ hma tŭ nao pơ čư̆ tŭ ƀuh nao kăn hiăp tơm mơ̆. Anŭn yơh ta ƀuh tơlơi hơdip ayŏng adơi met wa ah plơi pla ta. Hiư̆m pă lĕ, ƀơi arăng ruă rơwe tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi khăp. Sa Yang Krist, sa tơlơi pơmĭn, sa drah kơtăk, sa bruă mă, sa Ơi Adai. Anŭn yơh. Pơ anai hiư̆m pă. Anŭn yơh, tơlơi anai tơña rai kơ mơi pơ anai anŭn, anai ayŏng adơi ƀuôn sang tơña rai kơ mơi pơ anai anŭn kâo thâo lĕ lơ̆m mơ̆, kâo lĕ ruă rơwe lĕ. Ñu kơ mơi thâo lĕ, yua dah, tơdah mơi ñik hĭ ñu kăn djơ̆ lơ̆m mơ̆. Tơdah mơi lĕ ñu djơ̆ kăn găl lơ̆m mơ̆. Yua hơget lĕ, yua tơlơi anŭn lĕ tơbiă mơ̆ng ñu ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tơlơi anŭn lĕ jing đaŏ kơ lŏn ala gơ̆. Anŭn ih thâo tơlơi đaŏ lŏn ala. Ñu ƀu thâo kiăng khăp kơ mơnuih khăp Ơi Adai ôh. Ơi Adai trŭn lŏn ala ñu kăn thâo ñu mă mơji mơ̆. Anŭn kơ lŏn ala. Yua anŭn anai tơlơi tŭm klôm abih bang bruă, mơi mơtă mơtăn abih bang, ta hmâo bruă hăng čar dih, hmâo bruă čar anai, ta ƀu djơ̆ sang dih, ƀu djơ̆ sang anai, ta hmâo sai huă ñăm ƀơ̆ng ta met wa. Samơ̆ ta pơhil sang anŏ ta. Pơkah hĭ dăng ayŏng adơi ta. Ñik ñak hĭ amĭ ama ta. Mưč hĭ ơi yă ta hiư̆m pă ta hmâo sai huă mơ̆, hmâo sang dŏ mơ̆. Yua anŭn anai kơ ayŏng adơi ah plơi pla met wa, kơ mơi kiăng ră ruai kơ bruă anai. Laih dơ̆ng kiăng kơ pơtŭm klôm abih phung djuai mơnuih. Brơi tơ ih thâo mưn, brơi ta ƀuh klă, kơ abih bang tơlơi hơdip. Tơlơi đaŏ, ta anăm lăng kơ mơnuih ôh. Anŭn anai grăp hrơi mông, tơdah mơi ruă rơwe tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ tơ ih mơ̆ thâo ană tring ƀuôn sang ah. Tơ ih mơ̆ hrăm lu, tơ ih mơ̆ ƀuh lu, tơ ih mơ̆ ngă tui lu. Ih thâo. Samơ̆ mơi ƀuh tơlơi anai lĕ jing, tơlơi lu jing ƀiă jing. Tơlơi đaŏ lĕ ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai tah, đaŏ kơ prăk. Đaŏ kơ bruă mă, đaŏ kơ khua, đaŏ yua kơ mục sư, ngă ră tơ mục sư anŭn, đaŏ yơh. Tui anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn brơi ih thâo mưn abih bang bruă ta hơdip lŏn ala anai. Ơi Adai tŭ jum, ƀu djơ̆ ñu tŭ jum ta mục sư, Ơi Adai ñu tŭ jum ta lĕ ƀu djơ̆ ta, ñu tŭ jum ta čŏt sum yâo ao jak, hmâo sang jơnum ôh Ơi Adai ñu tŭ jum ta. Ơi Adai ñu tŭ jum amăng pran jua ih dih, Ơi Adai ñu thâo ih. Pran jua ih rơgoh anai, pran jua ih rơhiam anai, pran jua ih klă anai, Ơi Adai ñu tŭ jum yơh. Khă dah ih lăng mơnuih, dăng mơnuih ih lăng kă pô dih ƀun tơnap, rin ƀun tơmơ̆, čŏt sum tơ̆i rĕ. Sai huă ñăm ƀơ̆ng guah tlam kăn hmâo lơ̆m mơ̆. Samơ̆ lĕ pran jua ñu hiam. Ơi Adai ruah kơ ñu mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang. Pơ ta khă dah ƀom drŏng lơ̆m mơ̆, sang hlâo, sang tơ̆ng tơmơ̆. Dêh djăp. Dram gơnam lu. Samơ̆ pran jua ta ƀu hiam, ta hil nač, ta pơkah phung. Ta pơčŭt tơdruă. Ta hil kơ mơnuih ring gah. Pơmưč ayŏng adơi mưč amĭ ama hiư̆m pă. Ơi Adai ruah mơ̆ ñu. Tui nao mơ̆. Tui ôh. Yua tơlơi anŭn yơh kơ abih bang ta ră anai lĕ. Anih ta anai ană tring ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ anih ta pơđĭ pô ôh. Anih ta hơdip, anih čang jai đôč Yuan pia nhà tạm đôč. Anih ta hlŏng lar tơpă plơi hiam dih dih. Ană Ơi Adai Yêsu Krist hmâo nao pơkra pơ kơ ta laih. Kơ dih anih phŭn ta, anai anih pơlong tŏk đă, anih lông lăng anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Samơ̆ ta ruă rơwe kơ hmư̆ ruă rơwe lĕ tơlơi đaŏ ƀu lĕ ta thâo pơmă. Thâo hiam mưč, thâo ruă rơwe ngă kông jơlan anai, ngă kông jơlan dih djăp yơh ñu thâo. Lĕ pơhiăp Ơi Adai tăm hră mơ̆ng hră phŭn dŏng truh hră pơgôp, hră phŭn dŏng truh hră pơgôp phrâo. Thâo abih. Samơ̆ yua hơget lĕ, tơlơi pơmĭn tơ anŭn, yua kơ ƀuh lĕ tơlơi anŭn ñu ƀu lăng kơ Ơi Adai ôh, ñu lăng kơ lŏn ala. Ñu lăng kơ prăk, ñu lăng kơ kơnuk kơna. Anŭn ñu lăng. Anŭn ta hơdip lŏn ala ta abih bang mơnuih ayŏng adơi met wa, mơi pơtă pơtăn abih bang, mơi pơtă pơtăn Yuan pia thành phần ƀing mơnuih pơkah phung anŭn hŏ. Brơi ta ih thâo lăng kơ mơnuih. Anăm lăng kơ pap ñe, brơi ta ih thâo lăng kơ Ơi Adai, ƀing ih anăm lăng kơ mơnuih ôh. Yua mơnuih anai ih thâo lĕ mơnuih. Ih ƀuh king kuai, ta ruai Yuan yua kơ kiñong anŭn. Jrai ta lĕ king kuai anŭn. Pơiă kơtang anŭn, hiư̆m pă, drơi ñu mơriah mơ̆n. Pơiă du anŭn, drơi ñu tơdu mơ̆n. Ñu ƀlak ƀlak mơ̆n. Drơi, ui ƀiă dơ̆ng hiư̆m pă, drơi ñu mơtah. Tui anŭn, ta lĕ ñu thâo pran jua mơnuih ta anŭn met wa. Yuan iâu lục năng lục mơ anŭn. Anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi hơdip mơi pơtă pơtăn ayŏng adơi ƀôn sang. Pô dih pơkah ta tŭ, anai dŏ ta anăm hil kơ ñu ôh. Brơi ta ñu giăm kơ ñu. Laih dơ̆ng hơget ñu kiăng ruă ruê, ƀôdah ta hmư̆ kơ ñu. Laih dơ̆ng ta hmư̆ kơ ñu, ñu hmư̆ kơ ta kah ta thâo či giăm. Ñu ƀuh ta, ta ƀuh hiăp ñu, ñu hil ta, ñu kơ hiăp kơ ta, ta kơ hiăp ñu mơ̆n. Yua kơ tơlơi ñu ană Đê ta, ană Jrai ta. Tơdah ih hil kơ ñu kơ tui yua. Tơlơi ñu ngă anŭn lĕ ƀu djơ̆ ñu ngă, tơlơi ñu kiăng pơkah phung, ñu ngă anŭn ñu huĭ kơ Yuan dih ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ tui ñu hiăp hăng ta anŭn plŭt ƀuh Yuan nao hăng ta anŭn, ôh, ñu lĕ ƀing anai đŏng ƀôn hrăm laih anŭn. Huĭ rơngiă prăk blan ñu lah. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn abih bang mơi pơtă ta ih anŭn anăm rŭng răng, anăm bơngăt ta ñu ôh, brơi ta ih hmâo Ơi Adai. Ră anai hlơi pô ñu lĕ hơdip lŏn ala anai kâo hơ̆k mơak kâo kơtang anai, sang kâo dêh dâo, rơmô kơbao, sang dŏ, dram gơnam djăp djang kâo ƀu huĭ ôh, ñu. Ñu hmâo ñu huĭ, sa ñu huĭ kơ djai ayŏng adơi ƀôn sang. Tui kơ mơi anai ƀuh yơh. Mơi ri mơ̆ anih lŏn čar tơpơngư đuaĭ kơdŏp arăng kiăng mơdjai hiư̆m pă. Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Samơ̆ yua hơget mơi dŏ pơ čar arăng anai, Ơi Adai djru mơ̆. Hmâo črang prah, hmâo pran jua, hmâo sang dŏ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Laih dơ̆ng mơi ƀu thâo tơlơi Thái, laih dơ̆ng ayŏng adơi ta thâo đa hĭ mă bruă Thái ƀuh yơh. Đa hĭ pơh sang, đa hĭ ngă phŭ hô. Đa lui bruă. Tui hluai Ơi Adai dŭm điăp. Ƀuh yơh. Wơ̆t ih kâo bruă hơget kâo. Bruă kơ pô lĕ trực tiếp dŏ mơ̆ng sang anai yơh, mă bruă mơ̆ng sang. Yua tơlơi anai Ơi Adai ñu brơi ta phara brơi, ta anăm rŭng răng, anăm huĭ kơ dram gơnam ñu lu, anăm huĭ ñu sum yao ao jăk ôh. Laih dơ̆ng bruă hơget ta tui pơhiăp, ta pơhiăp kơ ñu. Ta lĕ ƀơi anăp ñu brơi thâo plih. Anăm pơmĭn ôh bruă ñu, bruă ñu ngă, ƀu djơ̆ ih lĕ, djơ̆ ih lĕ jao kơ Ơi Adai. Ơi Adai hmâo jao, Ơi Adai ƀu hmâo tơbiă trŭn mơ̆ng adai anai pơtô pơ kơ ñu ôh. Pô hlơi ngă soh. Ƀing thâo pơkah, tui ñu pơkah mơnuih ñu ƀuh ta ƀu hiăp tơm anŭn. Ih ƀu lĕ kơ ñu, ñu lĕ, ih lĕ jao Ơi Adai, Ơi Adai mă bruă ñu mơ̆. Ră anai Ơi Adai brơi mơnuih dăng mơnuih met wa. Pơhrăm dăng ta pô. Ƀu djơ̆ Ơi Adai, yua hơget ta lĕ mơnuih dăng mơnuih, hlâo dih Ơi Adai brơi laih, ană Yêsu Krist trŭn lŏn, ăt rơbat hyu djăp anih mơ̆n. Ơi Adai hmâo tơlơi dưi, ƀu djơ̆ hmâo tơlơi dưi, samơ̆ tơlơi dưi lĕ ñu brơi mơnuih dăng mơnuih. Ƀu djơ̆ ôh ñu pô tăm. Yua anŭn ană tring ƀôn sang tơlơi đaŏ ta anăm čruk jơlan ôh. Abih bang bruă ta khŏm ngă. Ta khŏm kra. Ta khŏm ƀuah. Ta ƀu djơ̆ ƀuah kiăng pơdjai kơ ñu ôh. Ta ruă ruê, ta pơhrăm, ta ƀuah, ta ñu kiăng thâo plih, kiăng thâo krăn, kiăng thâo krăn ayŏng adơi ană tring Dêga ta pô. Yua anŭn tơlơi ta či giăm, ta pơtăn tơlơi ñu. Ta anăm mĭn ôh abih bang bruă ñu đaŏ, ñu ai ñu lĕ ñu ngă soh tŭ, ƀôdah ñu gơ̆t ñu, kâo ƀu khĭn lĕ ôh, ñu hăng Ơi Adai. Tơdah arăng tơña pă Ơi Adai dŏ, hiư̆m ta lĕ kơ, djơ̆ mơ̆ Ơi Adai dŏ pơ Mi, djơ̆ mơ̆ Ơi Adai dŏ pơ Thái, djơ̆ mơ̆ Ơi Adai dŏ pơ Việt Nam dih. Ơi Adai dŏ ƀơi mơnuih anŭn met wa. Hlơi pran jua rơgoh hiam Ơi Adai dŏ ƀơi anŭn. Či ƀơi Ơi Adai dŏ mơnuih ih thâo tơlơi ih ƀuh ih đa ih lăng mơ̆ng trang mạng xã hội anai. Arăng đăng đĭ lu lu. Pô rơwen vô čô gang ñu iâu lĕ tlaih mơ̆, ƀuh yơh. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Lĕ Ơi Adai dŏ ƀơi pô anŭn. Iâu lĕ pô anŭn jing tơpă tơkai, pă tơngan, ƀơi joh tơkai, wĕ tơkai, tơpă tơkai mơ̆. Ƀing dŏ bruă iâu lĕ ñu tlaih mơ̆. Anŭn yơh. Ơi Adai ñu brơi tơ ñu phara phara rĭm čô kơ ta, ƀu djơ̆, ƀu hmâo Ơi Adai ƀu djơ̆ dŏ pơ dih dŏ pơ anai, Ơi Adai dŏ amăng ta ană mơnuih ta pô. Samơ̆ pô hlơi ngă tui Ơi Adai či dŏ mbĭt kơ ñu. Ơi Adai či pơdah, Ơi Adai hmâo kơƀah, hmâo klih ôh, Ơi Adai samah biă mă met wa. Ta anăm mĭn ôh lĕ ôh kâo Ơi Adai lah, kơ Ơi Adai. Pơ ta čuă soi kâo kiăng Ơi Adai mơ̆. Pơ ta ruă duăm kâo kiăng Ơi Adai mơ̆. Ơi Adai ñu brơi laih, nai ia drao, tơdah ih ruă duăm. Ơi Adai pŏk pran jua ih, nai sa ia drao. Mrô sa ih kơnang, Ơi Adai ih iâu laĭ, ih iâu laĭ ih nao, ñu tlaih. Ƀu djơ̆ ih iâu laĭ tơ klŏm ban ih či djai mơ̆, ih kơ klŏm ban kơ Ơi Adai pơtlaih mơ̆. Ơi Adai ñu hmâo hơdră. Tơdah ih dŏ tlê tlô, ih ƀu thâo nao ngă tah, ih ƀu thâo pô dih, thâo pô anai. Kơnơ̆ng tơngŏk hơčâo ih. Ih sum hao, sum ao čut tơmô, sum hao ñăm ƀơ̆ng tơmô, leh prăk ih kăn hmâo lĕ mơ̆. Mơ̆ng anŭn ih iâu lĕ Ơi Adai ñu pơklaih ih mơ̆. Pơ anai amăng sang anŏ ih hmâo bui, hmâo mơnŭ, hmâo prăk ih mơ̆ anai. Ih iâu kơ iâu lĕ Ơi Adai yơh, ih ƀu pơngă prăk kiăng Ơi Adai pơklaih ih hiư̆m pă lĕ tlaih mơ̆. Anai ñu ƀôn sang ah, kâo khăp pap abih bang ană tring, tơlơi mă pơhiăp anai pơhmutu brơi tŭm klôm ta thâo kơ tơlơi đaŏ, leh hăng hmâo bruă mă. Ơi Adai ñu khăp abih bang mơnuih. Ơi Adai thâo djru, Ơi Adai djai brơi laih ană, ñu djai brơi laih kơ ană ƀôn sang ta pô. Ta pô ră anai ta hơdip ta ngă bĕ, kơnang bĕ, jĕ bĕ, gum gôp bĕ, pơlir bĕ. Anŭn hmâo tơlơi dưi kơ ta pô. Ră anai hlơi rŏh ta, rŏh ta ƀing ayăt, ƀing Yuan rŏh ta, ƀu djơ̆ ayŏng adơi ta rŏh ta mĕt wa. Tơdah ayŏng adơi ta lĕ, ƀing hlơi ƀu ngă tui, ƀing mưč ta, ƀing anŭn ñu rŏh ta. Ƀing ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai, ƀing anŭn rŏh ta. Ƀing hlơi thâo krăn Ơi Adai, ƀing anŭn găp ta mĕt wa. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni abih bang mĕt wa, ayŏng ƀôn sang, mông čih anai, kơ tơlơi yit leh, mơ̆ng mơnit mông, mơi mơđung. Rơkâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, tơdah ƀing ih mơ̆ hmư̆ mơi pơhiăp anai lĕ. Kơtraŏ đơi, ƀôdah mơi mưč mač pô anai, mưč mač pô adih, ƀu hmâo ôh. Mơi mưč mač kơ ƀing ƀu thâo hluh, mơi mưč mač ƀing mă kơnuă Yuan, mơi mưč mač ƀing ƀu thâo gum gôp, mơi mưč mač ƀing mă bruă lŏn ala. Ƀu thâo krăn, ƀu thâo kơmpŭ Ơi Adai. Anŭn mơi mưč ƀôn sang. Mơi lĕ pơthâo kơ ñu, kiăng ñu ƀuh tui, mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.